No be only Nigeria na im dey for Europe. We get Ghana for Europe, we get Cote d'Ivoire, we get Togo, we get Benin, all of them dey for this abroad. Because e come be like say this child benefit wey be say e don dey exist for Europe for how many years? E come be like say na una wey be Nigeria na im wan come make dem come dey deliberate on it. Welcome to my YouTube channel. It's your girl Maria Omo Family TV, guys. If you are new in my channel, please subscribe to my YouTube channel. Turn on that bell icon that will always update you of my new upload. All my subscribers, my viewer all over the world, may Heavenly Father bless you guys. Trust me, guys, I am not taking any of you for granted. I appreciate you guys so, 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 so much. Guys, please always help me to thumbs up my video, share for me, and drop amazing comment. As you do so, may God bless you. So, my people, that is, in today's video, guys, I will be deliberating on this child benefit in abroad. That is what I want to deliberate on today, guys. The part two will be coming. Yeah, the part two, because it's really getting out of hand. I don't know what is wrong with some of our Nigeria people. You understand? So that's why I decided to deliberate on it, guys. Child benefit don, that is, it have been existing since this Europe starts. It have been existing. One thing I come to think about this child benefit, it's like some of our Nigeria people, they don't understand what is child benefit. They think that anybody, let me just break it down, guys. I won't speak broken for this one so that they will understand. I just dey force to speak English so that make my Ghana supporters, make they understand me very well, because they don't sabi speak pidgin English. But guys, please just bear with me with this intro. Please, guys, bear with me. This child benefit wey we dey talk so, if I see the way wey be say some people take dey talk about this child benefit, na government dey pay house rent for am, na government dey do this one, na government dey do this one. My country people, make una come o, make una, some of my Nigeria people, make una come, abeg. I wan ask una one question. Na so una like suffer? Why una like suffer like this? I believe say if we get this kind of opportunity wey Europeans get so, I no sure say we go dey cross Morocco. I no sure say we go dey cross Libya, danger our life, take come abroad here. Why e come be say any good thing wey una see, some of our Nigeria, una no dey like am? Una no dey like am. Una don see any Ghanaians wey be say e come out one day come dey tell e fellow brother, e fellow sister say, "You are not ashamed, Charlie. You, government do this for you." Una don see, even Togo una don see, even Benin, na only una dey abroad, Nigerians. Wey e be say everything because of una, the thing come dey complicate for people wey e be say dem wan come last last. Why una be like that? Why una have to break that yoke? Because it's a curse. It's a curse. Honestly, it's getting out of hand. Especially our beautiful, amazing single mothers in there. Una dey, that is, una dey make many dey depress. Una dey make many dey depress, and e still, e dey pain me for those ones wey dey depress. Why? Because they no really know una. They no come una house. They no know whether na really know how una take dey live. You understand? Na im make the thing dey bother them. But please, guys, we have Ghanaians in this abroad. We have Togo, we have Zimbabwe, we have Cameroon, we have all many, that is, all over the world, they dey this abroad. And this benefit of a thing, e don dey exist since the day when this abroad dey exist. You understand? Especially some of our Edo people wey be say they dey Italy, wey be say they will just dey shout, "I am a working class, I am working, I am working." You are working for yourself because you want to do it. So the people wey be say no wan work, make una leave them, make una no dey bully them say because of government, na government dey pay house rent. Make I tell una, aduro, guys, go and study. Try make you know many, that is, many laws. Anything wey be say you dey do, try make you dey know the meaning. Aduro for this country wey me dey, for France wey me dey so, aduro dey pay house rent. If government give you aduro, like aduro dey give am house, e dey pay house rent, e dey pay light bill. I don see many aduro. I no be aduro, so I like to follow them to know much about them. Even sometimes people do ask me, say, "Ah, mama, how you take get the paper? How you take waka aduro?" I'll just smile, say, "My sister, no vex. I no know as they take dey do the aduro, but if you want the place, I go show you." You understand? People who know me, if they come across the video, they will say, "Oh, omo, yeah, you are right." You understand? But they go dey say, "Na government dey pay am, na government dey do this." My people, na that person right, na him right. That's why me, I so much love all those another country speaker, all those French, all those Zimbabwe, Burkina Faso, all those Abidjan. You understand? That's why I so much love them so, so, so much. When you talk about people wey dey go look for help, those people, those people, they be number one. They be number one. But you no dey hear am, you no dey see am for their face. But we wey be say we dey struggle, we dey hustle, government come still say, "No, na una right. As per say we don give una resident to stay our country, then una get the access to everything wey be say e dey take place for this country. We cannot deny una of una right. We no fit deny una children, even though say una be black. The law is that the right is the right, soon as you have your residence." But we wey be Edo State people, some of us, na we come dey turn am. Na that particular Edo State people, na dem dey do am. I never see Yoruba wey go come out now, or Igbo, all this one wey go come out now begin dey shout. And we Nigeria, we dey learn. We dey learn for all this Cameroon, all this Cote d'Ivoire, where dem dey for anything concerning social help for different corner. We dey learn. We Nigeria, we dey learn. And all this one wey be say dey come from Italy now, wey dem dey say, Italy no dey, government no dey pay us, because una no know the root. Because pride no let una go find the root. I get friend for Italy, since how many years when we take come Italy, when e take born, government for Italy dey pay pikin. Dem dey pay that pikin. That boy is 11 years. Abi, no, that boy is 14 years now, going to 14 years now. Na im that boy dey. Italy have been paying that boy. Because una no know the law. If they don give una document, feel say e don finish. Okpominiki no let una see road. Prideness no let una see, make dem know say una dey social. Una go dey deny una self of una own right again because of pride. Because of pride. Eh? It's not really good. And if una see una fellow women wey dey do am, make una no dey say, "E dey under social, e dey under government." My adorable single mom, my adorable people wey be say una dey under social, under benefit, eh? Don't, that is, if you are still a nursing mom, stay at home and take care of your child. E need you. Soon as that child starts school, go and look for something to do. There is 4 hours work, there is 5 hours. Before you drop that child, you go to your own errands. Before you come and pick your child in the school. Yeah, no be say you just born pikin 5 months. You, because say your Nigeria people, some of Edo State people, dey say, "Social," you just abandon pikin. Government can come for you and take that child away from you. And when they take that child, they are going to tell you that we did not want you to work now until your child, because it happened to me. It happened to me when they talk. So Mariamo Family TV, it happened to her. When I begin dey submit CV, begin dey find work. That time my boy just 7 months. They tell me say, "No, you cannot work." Who will be taking care of that child? That child is not yet 3 years. He's not yet in school. Who go dey take care of her? I got to tell them say somebody dey wey wan dey take care of her. They say, "Okay, I should go and bring that person." You understand? I should go and bring that person. Then before, so when I see, to God be the glory, they later called me for the work. But that one no come make me come out now. I come begin come dey brag, dey shout, "Go and work, don't touch child benefit." It's your right. You have the right to take it. That is your right. Don't deny yourself of your rights. Okay, ladies? No deny yourself or your kids of their rights. Na school children dey prepare to enter, so you dey, even though say you dey work 1 million hours, government go still give you money make you take buy books for your children for school. That one na wetin? That one no be benefit? Why we dey deceive ourselves? Why? Italy, dem dey pay children. Dem dey pay. But I surprise say some of our Edo people dey say Italy no dey pay. This and that. Na only people wey dey Germany and France na im dey touch benefit. Guys, It's high time una mature. Make una no go let government change the law, because e go pain me wey sit down here dey talk so. Na my right, na my children right. I cannot deny my kids of their right. Hell no. I'm adorable single mom wey dey there. Abeg, make una no dey depress for unnecessary things. Because those people wey be say dem dey talk so, 100% una better pass dem, because you know say if una no enter house, you no know how dem take build that house o. You no go know. That's why me, I dey always talk about Ghanaians. I dey always talk about all this neighboring country. Their own maturity, but we wey be Nigeria, we go use eye take criticize them, but their wisdom is more than our own. Our own na just broth, broth, showcase, broth, broth. After that, there is no other thing again. There is no any other thing again. No, it's high time. Christmas go reach, government go give children. Say yes, parents take this and spend it for them in their Christmas. All the children, even oyibo wey be say dem dey drive Range Rover Sport, everything, dem go give their pikin because it's the right, because na the law. But if e come Edo State people mouth, e go come become another thing. Una go turn am because una get lying tongue. Una come turn the thing. You understand? Guys, please subscribe to me. Love this channel, guys, where you will be get the reality. Don't be carried away with people's mouth. Focus. Your determine matters a lot. Okay, guys, this video, the part 2 of this video will be coming out soon, because that one, I just really want to do it on live. This one, I want to do it in audio so that my Edo State, some of my Edo State people will understand. Child benefit is not a sin. It doesn't make you a lazy person. It doesn't make you a lazy woman. Even when you don't have those children, you have been struggling for yourself. You have been taking care of your family. You carry people along. So now that you have your kids, you can still do it. But if you are still touching benefit, congratulations to you. It's your right. Don't allow people's mouth to deny you of your right. Okay, guys, please subscribe to my channel, and I will love to see you all in my next video. I love you guys. Bye-bye.